Kulumak Lishabil Esili Kakwa Jesucristo Jois Ibaon San Marcos Kiogu chichi solo alel pitenamit tireli palau utkashal namalel ke tutlak tekin okana kiok utki kohlak sahuni huku sari palau una bali nale kistole pi sahal huki ruati kistire chihokai nakyo chisolbali Abioma kiel khuna pinel chiao utnakyo chiao kwan li jah kinak chirelibe kechal kebli kokshul utkeshkwa kwan chik kinak sa pekru wat kui khairu li choch kimok chikumpat anatinka cham li choch aban nakiel chakisaqe kikat utkichaqik spanak makalishe kwan nakki yah kinak sa kishru utnak kichamo likish kinatel yah utinka kiuchi utkwang chik iyah kinak sa chabil choch kikik kichamok utkiuching kwan kishke la hebs kakal kwan chik oshkar utkwan chik okar tohona kishke ani kwan shik reabink chiabink nakki kanash hones Jesus ebli ke kanak rikin rochbene likablahu kespatri shkalalil ebli khalhokiru atin kutan kishkere kebilere la ish na bash jalal mukmukil na lep chirish ni makwal akwa behiom nios aban reb di khunchol chik chishkunil na kemank sa khalkhokil ruati renak usta ilok maka teril usta te abin maka testauru mare anchal teshchol chol teshkhash kaush ut te kuyek te sacheklish make ut kishkere mainkani ke tauruli khalkhokil ruati nain Champutru nak te taus jalal chishkuni lep li khalkhokil ruati laka kwinel na rauli ati li kwankep chireli pe anem li na akwe ekwiliati aban nakshe rami sa khumpat na chal klatsa ut nashmak liatin au bir sa chole khokanak kuyeblik nekeshkul li jag sa pekru anem li neke rabiliatin ut nekeshkul chi khumpat chi saeb sa chol aban maka sherikinem utinkanak keshkui utnak na chal khunak rashik malak rautesik sa kabaliati sa khumpat nekech inang chol kwan kepchikli nekeshkol liyah sa keshru aneb li sherabiliati aban li koshlak chirish li kaakreru kwan saru chichoch li napalak engkwili biomal utli rata kwan kil li kaak chikreru na oksas chole nashnat liatin utinka chik na uchingshma utebli nekeshkol liyah sa chavichoch aneb li neke abin kreli atin nekeshkulu ban chol ut neke uching kwan nashke la hebs kakal kwan oshkal ut kwan chik okal li khonkhong chiyah Ratin likakwa